Suṇātu me bhante saṅgho. Ayañca nāgo, ayañca nāgo, ayañca nāgo āyasmato ṭhitassa upasamparāya bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa attassa attassa pattacīvaraṃ nāgo ca nāgo ca nāgo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho nāgañca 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 upasampādeyya. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena etamyadi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayañca nāgo, ayañca nāgo, ayañca nāgo āyasmato ṭhitassa upasamparāya bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa attassa attassa pattacīvaraṃ nāgo ca nāgo ca nāgo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena saṅgho nāgañca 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 upasampādeti. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena yathāyasmato khamati nāgassa ca nāgassa ca nāgassa ca upasampadā. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayañca nāgo, ayañca nāgo, ayañca nāgo āyasmato ṭhitassa upasamparāya bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa attassa attassa pattacīvaraṃ nāgo ca nāgo ca nāgo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena saṅgho saṅgho nāgañca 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 upasampādeti. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena yathāyasmato khamati nāgassa ca nāgassa ca nāgassa ca upasampadā. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayañca nāgo, ayañca nāgo, ayañca nāgo āyasmato ṭhitassa upasamparāya bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa attassa attassa pattacīvaraṃ nāgo ca nāgo ca nāgo ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena saṅgho nāgañca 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 upasampādeti. Āyasmatā ṭhitena upajjhāyena Yattha yatthamato khamati, nāgatassa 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 upasampada āyasmatā diṭṭhinā uppajāyena, to tuṇhassa. Yattha nakkhamati, to bhāseyya. Upasampanno saṅghena, nāgo ca nāgo ca nāgo ca āyasmatā diṭṭhinā uppajāyena khamati saṅghassa dasamato hi. Evametaṃ dhārayāmi.